Nei rā te reo karanga o Waikato Tainui e mihi atu nei ki a koe, Te Arikinui Kuini nā Waihono i te pō, nau mai haramai ki ngā. 250 ngā whare. Ki runga anō i ngā whenua hopuhopu. Whenua ēnei whakahokia mai i mua mai i te i te whakatutukitanga o te take raupatu. Nō reira, te take e whakatūngia ana ki konei, he mea hirahira rawa atu tēnā ki a mātou. Ono, ono ara mai te toki a Haumi e hui e ui! Tahia, tahia te ara kia wātea, tahia i te pū, i te kore, i te pō, i te ao, i te awa. The ingoa of the core is Ngā Mātāpono. Based on the values of the Kīngitanga. The whole story behind Hopuhopu, the new development, is based on ngā mātāpono o te Kīngitanga. Kei te Ariki nui, ko tātou inanahi whakanui ana i te. Tāku ki tēnei kāwanatanga, aroha mai. Tēnei anō mātou a Waikato e mahi nei i ōna mahi ki te āwhi i te hunga pōhara, ki te āwhi i ngā mea karekau e pare, ki te āwhi i ngā mea kāre he mahi. Ko mātou uri ēnei e kōrero atu nei ahau. Nō reira, kauaka te kāwanatanga e pōhēhē mā mātou mā te iwi anahe tēnei kaupapa e whakatutuki.